Kito baco pun tak apo deh. Buleh baco sekali lagi, nah. Ulang, ulang baco nah. Baco sekaligus deh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. Alhamdulillah, alhamdulillah. Semoga Allah memberi keberkatan serta taufik hidayah pada kita semua melalui ayat yang kita baca dan kita dengar dan kita belajar, khasnya dalam ayat kita baca pagi ni, petang ni. Itulah tilawah. Tilawah dan tadabbur, ia nak becek tak leh dua tu. Sekali kita baca Quran, baca dan pehe tu ia nak becek tak leh. Nah. Yo hok tu lo ya, ในเวลาเดียวกัน. Itulah asalnya. Sebab itulah Tuhan suruh kita baca sangat Quran tu dah. Tapi lah kerana kita ni bukan orang bangsa Arab, kita kena ngaji suku pulok, kena perela kulit dia tu, kena perisi. Perisi dah pun tak pehe lagi, nah. Perisi dah. Kena kupah pulok, nah. Masya Allah. Ayat yang kita baca sana banyak. Allah Ta'ala Allah Subhanahu Wa Taala nok izin pado kito sekat mano pagi pete ni. Nah. Kito ngaji, cubo kito ulangi hok kito ngaji doh baru ni sikik. Nah, kato dale ayak kito baco ni duk kecek hal gapo? Duk kecek hal ore kafir ahli kitab. Nah, kafir ahli kitab khosnyo, sapo dio kafir ahli kitab? Yo nah, puok al-Yahud wan Nasara. Nah, bagaimano degilnyo mereko. Nah, degil kerah peruknyo ore kafir musyrik, kafir ahli kitab ni khosnyo. Nah, sebabnyo ore kafir tu semuonyo degil belako. Nah, ore kafir tu. Tapi hok palo dio tu, kito nampoknyo kafir ahli kitab. Hafal lah ni pun kito buleh nampok jelah di depe mato kito, berlaku sehari duo ni nah, di Palestin, nah, di Palestin. Nah. Yo, ahli kitab dio tu. Nah, ahli kitab. Kito baco, kito cubo kito ulangi ayak hok kito baco minggu lepah baru ni sikik, dale ayak 143. Apo kito pehe daripado ayak hok kito baco doh? Kito dapak gapo katik? Sebenta lalu makno dio, nah, makno dio. Ambik ayak 183, 43 dulu. Nah. Wa kadzalika. Wa kadzalika dale Quran banyok benar, nah. Wa kadzalika. Lepah tu cerito, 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 mari seru wa kadzalika. Dan demikianlah. Nah, dan begitulah. Makno samo demikianlah denge begitulah. Nah. Ja'alnakum, ja'alna ni daripado kelimoh ja'ala, nah, ja'ala, ja'alnakum. Kum tu makno gapo kum? Kamu, nah, kamu. Kami jadikan kamu. Kami sini maksud pio? Kami sini sapo dio? Allah. Nah, ore ngaku diri dio. Kami jadikan kamu, kamu sini ialah umat Islam. Kum sini ialah umat Islam. Nah, ganti namo kepado umat Islam. Kami jadikan kamu umat Islam, umat Nabi Muhammad ni, iaitu kito, alhamdulillah, insya-Allah. Nah, kato kito masuk dale hok ayak tu kato ja'alnakum tu. Nah, walaupun ayak ni Tuhe turun pado maksudnyo sahabat dululah, nah. Tapi umumnyo kepado umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami jadikan kamu umat Islam, iaitu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummatan wasata, ummah. Ummah wasata. Nah, ประชาชาติที่ terpilih. Nah, pada umat yang pilihan lagi adil. Sini wi makno สองความหมาย lu doh. Ha, umat pilihan, umat terpilih, makno tu umat hok Tuhe pilih. Nah, masya-Allah. Nah, wasatan, mugo ความหมาย dio umat pilihan, umat adil, umat pertengahan, ummatan wasata so tu. Nah, umat pertengahan. Nah, tengok dale tafsir dio bawoh tu. Kalu tengok dale tafsir hok dale surat Melayu, nah, dio ambik apo dio? Umat wasata, ummatan wasatan ialah umat yang pilihan lagi adil. Nah, pilihan lagi adil. Makno tu, makno tu lah, ความหมาย เดียวกัน. Nah, atau wasata, ummatan wasata so tu. Yo, kito ni, masya-Allah, tok sapa lagi ayak tu nyo, cumo royak ผ่านๆ. Nah, umat Nabi Muhammad ni ummatan wasata. Dio panggil gelar tu ummatan wasata. Lagi khairu ummah. Nah, khairu ummah tu panggil jugo umat Nabi Muhammad ni adalah khairu ummah, sebaik-baik umat. Nah, so lagi ummatan wahidah. Dio ko มีเกี่ยว dio สามอุมมะห์ ni มีเกี่ยวโยง ummatan wasata, ummah khairu ummah, ummah wahidah. Nah. Lepah tu bahas panje lah. Kito sapo nok dengar lagi, dengar tali hok syekh kito kecek nah. Ummatan wasata. Dale ayak surah ni Allah Subhanahu Wa Taala kato kito sebagai ummah wasata. Allah jadikan, Allah buat, sengajo buat jadi kito umat Muhammad ummah wasata. Umat yang adil, umat yang pilihan, nah, umat pertengahan. Pertengahan segalo-galo. Pembawaan dale ugamo Islam itu, Islam tu sebagai ummatan wasata. Ajare Islam tu sendiri, nah, ajare Islam tu adalah ajare pertengahan doh. Nah, tidok kato Dari segi akidohnyo, dari segi akhlaknyo, dari segi segalo-galonyo. Nah, segi segalo-galonyo. Nah, doh. Pertengahan buke tu pertengahan di kito mikir sendiri doh, keno pehe molek situ. Ha, gapo dio panggil, ประชาชาติ. สายกลาง. Ha, tu duk suruh สายกลาง ni. สายกลาง ni buke สายกลาง kato mengikut ความคิด kito nah. Islam สายกลาง ni, สายกลาง คือ บทเรียน apo, ความรู้ dio tu สายกลาง hok Tuhe sendiri doh mari royak nah. Ha. Atau kito duk mikir mudoh-mudoh dale Fatihah tu. Nah, dio ado tigo ke tu. Siratal mustaqim. Nah, denge maghdubi alaihim, denge dallin. Tigo puok tu doh siak doh. Nah, kito duk tengoh ni. Nah, kito duk tengoh. Itu mengikut pehe ulamo mari duk bahas pulok. Nah, kito ni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, siratal ladzina an'amta alaihim ni, siratal mustaqim ni. Nah, sirat hok Tuhe jale hok Tuhe telah wi nikmat kepado Nabi Muhammad dan umat-umatnyo. Lepah tu, hok toksenyo maghdubi alaihim. Maghdubi alaihim. Mereko yang keno laknat, nah, keno murko. Hok tokse lagi jugo dallin. Nah, duk tengoh kito ni. Jadi maghdubi alaihim jange, tokse maghdubi alaihim, tokse dallin. Maghdubi alaihim ni tahu belako. Reti belako, tapi tok buat. Nah, dallin ni, doh, หลงทาง ni ikut puok turut buto tuli, ikut dio meroyak, turut belako. Nah, adapun umat wasat, umat Nabi Muhammad ni, nah, itu kito pehe daripado, umi ambik pehe daripado suroh, pado waktu kito ngaji Fatihah doh. Ha. Umat Nabi Muhammad ni ialah umat yang ilmu lagi amal. Nah, beramal di atas dasar ilmu. Nah, tak nok wak kerjo gapo keno ado ilmu, keno mengaji, keno tahu gapo. Nah, ha. Buke puok turut. Nah, kalu tahu doh keno amal. Lepah tu nok wak amal melalui atas dasar ilmu. Kalu takdok ilmu, tok leh wak amal. Hok demo nu takdok ilmu hok ni. Wak amal mato, hok dallin doh. Nah, wak amal turut mato. Adopun Yahudi ni ado ilmu tapi takdok amal. Nah. Ha, tu dio. Wallahu alam. Ha, tu satu kito satu pehe jugo itu nah. Kito adalah umat wasata, Tuhe sengajo doh. Alhamdulillah. Nah. Kemudian Tuhe hurai pulok. Allah Taala mari hurai sendiri. Umat wasata ni หน้าที่ dio, ado หน้าที่ dio lalu doh. Nah. Litakunu syuhada'a 'alan nas. Syuhada, syuhada, kito kito buke syuhada mati syahid dok. Nah, syuhada sini adalah saksi, พยาน ให้กับอุมมะอื่น โดยเฉพาะ kito tengok di akhirat esok. Dale ni kito ngaji doh di akhirat esok. Nah, akhirat esok ni semuo umat-umat Nabi lain, jadi umat Nabi Muhammad lah, kito lah sebagai umat Nabi Muhammad akan jadi saksi kepado nabi-nabi, kato mereko itu telah menyampaikan ajaran Allah kepado umat-umatnyo. Umat Nabi Nuh, umat Nabi Musa, gapo semuo tu. Kemudian, wa yakunar rasulu, dan jadi, dan wa yakunar rasul, ar-rasul kito ngaji doh, ar-rasul kalu sebut dale Quran, ar-rasulu. Maksudnyo, makno gapo? Ar-rasulu. Sapo maksud ar-rasul? Sebab kato ar-rasul mato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah. Kalu Tuhe sebut ar-rasul, Tuhe panggil nabi lalu doh. Tuhe sebut ตำแหน่ง. Nah, tok sebut namo. Adopun nabi-nabi lain Tuhe sebut namo. Musa, Isa, gapo. Tapi satu kemuliaan yang kepado Nabi tu, Tuhe wi kepado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi Muhammad ni dio panggil Ar-Rasul. Nah, Ar-Rasul. Sebab kato Ar-Rasul dale Quran lah takdok siapo, ya, melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yakunar rasulu alaikum syahida. Alaikum, alaikum ni kum sapo sini? Umat Nabi Muhammad jugo. Nah, syahida. Nabi jadi saksi atah kito pulok sekali lagi. Nah, umat jadi saksi kepado nabi-nabi dulu, dan Rasul jadi saksi atah umat dio pulok. Mai ยืนยัน, nah, mai ยืนยัน. Mai sokong. Nah, kato betul, kato sungguh. Nah. Ha, masuk lah tu. Nah, kemudian masalah kito ngaji ni masalah kiblat nah. Masalah kiblat, kecek ha, kiblat. Nah. Ha. Belum ado umat Nabi, Tuhe suruh Nabi kito paling wak kiblat kepado Kaabah. Nah, Kaabah dulu sebelum ado ni ialah kiblat umat Islam ialah kepado Masjid Aqsa. Nah, di sini dio kato dale tafsir sini, Mulo-mulo sebab dio Nabi keno gi baling kiblat kepado Aqsa tu, pasal Nabi mai duk di Madinah tu, mulo-mulo tu, kebanyakannyo ore di Madinah tu, ore Yahudi banyok. Nah, ore Yahudi. Lepah tu 16 bule, nah, 16 bule Nabi sallallahu alaihi wasallam duk paling kiblat kepado Aqsa tu. Nah, suko hati puok dio. Nah, ففرحت اليهود. Yahudi suko hati bena dio. Nah, kerano Nabi Muhammad wak kiblat samo denge puok dio. Nah, paling pado samo denge hok dio jugo. Nabi duk semaye 17 bule, duk paling kiblat kepado Baitul Maqdis. Nah, kemudian Allah Taala, apo dah, เปลี่ยน. Allah Taala suruh Nabi paling kiblat daripado kiblat Baitul Aqsa kepado Baitul Haram. Nah, Masjid Al-Haram. Nah, ha ni sini kito buleh dapat pengajare sini kato, وما جعلنا القبلة, جعلنا sekali lagi pulo. Nah, وما جعلنا, dan tidaklah Kami jadikan القبلة التي كنت عليها. التي كنت عليها, yang telah engkau berada di atasnya dulu, Nabi wak dulu. Nah, tu jadi kiblat kepado Aqsa dulu. Nah, كنت عليها tu Nabi wak dulu tu kiblat Aqsa. Tuhe suruh wak apo situ? Dio paling pado hok ni pulo, pado kiblat Kaabah ni. Apo Tuhe เปลี่ยน pado Kaabah pulo? Ha ni, เป้าหมาย ni. إلا. Nah. Padahal Tuhe buleh suruh dulu lagi. Mulo-mulo lagi. Nah. Ha, mulo-mulo Nabi paling kiblat kepado Aqsa tu, Tuhe buleh royak doh situ tu. Nah. Atau paling kiblat wak kepado Kaabah ni lah. Nah. Buleh tu nok wak lagu tu pun. Tapi Tuhe biarkan Nabi duk kiblat kepado Baitul Aqsa dulu. Nah. Ha, sapa 17 bule, 16 bule kato riwayat, nah. Ha, kemudie Tuhe paling pulo kiblat, تحويل, tukar, เปลี่ยน kepado kiblat kepado Kaabah ni. Ha, tu tujuannyo tu kato, إلا, melainkan, melainkan kato Tuhe suruh saat ni, لنعلم, لنعلم supayo gapo? Nok uji supayo lebih nok Kami tahu, Kami doh, Tuhe tahu doh. Nah, Tuhe tahu tok tahu kato sapo nok ikut kiblat, sapo tok soh ikut kiblat. Dio Tuhe ni nok wi napok jelah lagi. Nah, tidok ado, dio tok uji, tok napok jelah. Nah, tok jelah. إلا لنعلم, melainkan, apo saat ni kito cubo terawi makno sendiri. Melainkan إلا لنعلم, نعلم tu nok tahu, supayo Kami tahu, Kami sini adalah sapo dio tu? Tuhe. Nah, nok tahu gapo? من. من makno gapo من? Siapo. Nah, من makno siapo. Kalu من? Nah, tidok serupo tu. من tu siapo, من daripado. Nah, tahu banyok doh tu buleh tu doh. إلا لنعلم, supayo Kami tahu. Nah, melainkan untuk menjadi ujie lah, supayo nok wi napok, melahirkan pengetahuan Kami. Tuhe tahu doh, apo nok wi napok lagi kepado Tuhe tahu kepado manusio. Nah, من يتبع الرسول. Sekali lagi Tuhe sebut الرسول. Nah, الرسول. يتبع makno gapo يتبع? يتبع pado اتبع, اتباع. Ikut, turut. Nah. Tuhe suruh tu إلا لنعلم, supayo nok menjadikan ujie bagi melahirkan ilmu pengetahuan Kami tentang siapokah yang mengikut. Nah, yang benar-benar nok ikut الرسول. Ha, tu nok wi napok. Nah, sapo nok ikut الرسول ni. Nah, sapo nok ikut Rasul? ممن. Ha, ممن, ممن tu daripado duo kelimoh tu. من. Nah, asal mulo من, hok denge nun tu. Lepah tu من, dio capur duo tu. Ha, من, من. Lepah tu nun, nun dio. Ha, tu ngaji idgham doh. Ustaz tajwid doh, okey. Nah, dah. من. Ha. Ha, dio asal mulo duo kelimoh. من. Lepah tu man. Nun mati jupo nge mim. Jadi apo yo hazaf ni? Jadi mim. Jadi gini. Napok tu? Asal mulo duo ni. Nun mati ya dale mim. Keno satu tak Tasya? Lagi, lagi, nah. Yo keno mim man tu. Kan? Kama, kama, royak, kama tu. Ha. Mim daripado man siapo? Nah, mim man. Ha, dah. Illa lina'lama mimman. Illa lina'lama man yattabi'ur rasul mimman. Nah, daripado ore mereko atau siapo, buleh wi makno belako tu. Nah. Melainkan untuk menjadi ujian bagi melahirkan pengetahuan Kami tentang siapakah. Ni benar-benar tu dio buh benar-benar tafsir atau benar-benar atau yo tak hurai dah situ. Nah. Benar-benar mengikut mimman yanqalibu ala aqibai, siapakah yang yanqalibu ala aqibai. Yanqalibu. Gapo yanqalibu? Qalaba, balik. Balik, inqalaba. Jadi balik itu. Nah. Nak tahu siapakah yang nak ikut Rasul? Dan siapa pula yang berpaling tadah? Paling akibai. Mano paling kat tu? Nah. Ha, balik. Berpaling tadah, balik pada kufurnya. Dah. Allah takut. Ha, ujian. Sebab tu di sebalik ujian ni, di balik ujian Tuhan nak uji kito, nak wi napok atas siapo ore nak ikut Rasul dan siapo yang nak kufur. Nah. Mimman yanqalibu ala aqibai. Ha, tu ujian. Nah. Tuhan, perintah Tuhan tukar, apo ni? Tukar perintah เปลี่ยนคำสั่ง daripado kiblat Baitul Aqsa kepado Baitul, apo dah? Kaabah. Nah, tujuan besarnya ialah nak wi tahu, nak wi napok jelas kato sapo nak ikut Ar-Rasul, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daripado siapo yang nak berpaling tadah, paling tadah atau jadi degil, tebik mesfat. Nah, tak usah turut Nabi. Tuhan pun tahu, dia kato payoh. Nah, kito duk biaso duk wak kok lain dah. Mai nok tukar ในเวลากระชั้นชิด ในเวลา wak ระยะเวลาสั้น ni memangnya payoh. Biaso duk akidah lamo-lamo doh kok lain. Ha, dah. Tak ado bunyi cerito, nah, tak ado cerito tu, tak ado bunyi royak. Nah, tak ado. Tahu kalu mi tak tahu, tapi mi tak tahu, mi tak tahu waktu tu. Nah. Ha, ya, ya. Ya. Kau masuk semaye saat ni. Ha, dah. Kalu kito sebagai kito akan tak semaye dah lah. Rokoh nanti ime tu dah. Ha, dah. Lepas tu wallahu alam mi tak tahu dah, tak tahu tu. Ha. Kito baco lah hadis tu, boleh diminta temu lagi hadis tu, minta ngaji lagi. Nah. Wa in kanat lakabirah. Tuhan royak jugo, dia kato nak tukar kepado hok dulu, kemudian mai kepado hok baru ni dalam masa yang singkat, masa yang pendek, ระยะเวลาสั้น ni. Nah. Wa in kanat lakabirah. Tuhan royak siap dulu dah. Dah. Ha. Sungguhnya soal peralihan arah kiblat ni, soal arah kiblat, paling kiblat lain tu adalah amat kabirah. Kabirah besar, besar sematanya payoh. Nah, ยิ่งใหญ่. Nah, pak lah ni payoh kito tengok lah ni pun. Dah kito biaso kok mano. Nah, hal semaye tu banyak kali kito perhati dak? Hal semaye, biaso tok tange, misalnyo tok tange kok mano. Kito batu mari tukar, kito tahu kato hadis Nabi kato tok tange lagu lain. Mudoh-mudoh tu payoh jugolah, lakabirah. Nah, ha tu banyak kali hidup kito. Biaso duk wak lagu lain, lepas tu mai tukar, mai ngaji tahu kok lain. Nah, wa in kanat lakabirah. Tu royak siap dah. Nah, sungguhnya soal alih arah kiblat itu dan adalah amat berat. Kabirah makna besar. Nah, besar. Tapi besar sini atau besar di segi payoh. Nah, payoh. Nah. Kecuali hok tak payoh. Sapo hok tak payoh? Illa, melainkan. Nah, acak illa ni deh. Kalau ke mano saja illa banyak kali dah. Illa, kecuali hok tak payoh. Nah, tak. Illa, melainkan, melainkan hok tak payohnyo alal ladzina, di atas mereka hadallah, di atas mereka yang diberi hidayah oleh Allah, orang yang dapat hidayah, petunjuk daripada Allah, ทางนำ daripada Allah. Ya hidayah ni, dia dapat hidayah ni cahaya nur, hok payoh jadi mudah. Nah, ha. Illa alal ladzina hadallah. Sebab tu kita minta hidayah ni lebih penting daripada segala-gala lagi. Sebab tu dalam surah, dalam Fatihah surah tu, so minta ihdina. Minta tu ya dah, ihdinas siratal mustaqim. Padahal keperluan hidup kita banyak perkara lagi kita nak. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pada-Mu sajalah Tuhan kami nak ibadat. Pada-Mu sajalah Tuhan kami nak minta tolong. Banyak perkara minta tolong tu. Tapi hok Tuhan ajar kita, แนะนำ kita, wi kena minta dengan Tuhan mula-mula kali ialah hidayah. Ihdina, tunjuklah kepada kami jalan yang betul. Nah, dah jalan betul, dah jalan betul, makan betul, pak tidur betul. Nah, segala-galanya betul. Nah, ha, dah. Alhamdulillah. Yang pentingnya betul jalan dulu. Nah, dah kita duk ทิศทาง hok betul dah, hok lain pun ya betul bih lah. Nah. Alal ladzina hadallah. Alal ladzina, alladzi kita ngaji dah, alladzina ngan alladzi. Ya, makna ya beza mana ya? Alladzina dengan alladzi saja ya. Kalau alladzi ni sore, so, ya dah, sore. Kalau alladzina banyak orang, mereka-mereka itu. Nah, mereka itu ramai. Ha. Kemudian ayat seterusnya pula lagi, wa ma kana Allahu, wa ma kana, wa ma kana, wa ma kana Allahu. Tu mari ayat, mari dengan sighah adid, sighah madhi. Nah. Wa ma kana, dan Allah tidak akan liyudhi'a. Wa ma kana, dan tidaklah Allah liyudhi'a. Liyudhi'a ni apa? Yudhi'a, adha'a. Menghilangkan, mensia-siakan imanakum. Imanakum sini, nah, zahirnya iman. Nah, tapi dalam tafsir sini kata iman sini maksudnya salatakum. Solat tu mari riwayat kata iman ni, solat ni daripada kedudukan dia iman. Bila tak ada iman, tidak ada solat. Nah, solat ke dia tak ada semaye, tak ada lah iman. Kerana rukun Islam, rukun iman lah, rukun Islam hok mula-mula sekali lah lepas ada syahadah, solat. Nah, dah. Rukun Islam lepas ada syahadah ni ialah solat. Nah, bila tak ada solat, sepenga tak ada iman dah lah. Nah. Kerana belum pada ni, apa tu kata gitu? Kerana belum pada ni duk semaya pada Allah, semua pakat duk semaya kepada arah kiblah pada Baitul Aqsa tu. Nah, patut duk semaya lepas pada waktu ayat ni ni, bila Allah mansuhkan ayat kata kiblat kepada Kaabah pula, ada soalan tanya kata, patut ke duk semaya dah? Hok belum pada ni hok mati dengan semaya paling hadap kono dah lagu mano? Soalan lagu tu pakat sahabat duk bicara samo puak dia lah. Nah, orang duk semaya dah paling kono lepas tu mati dengan keadaan tu dah. Nah, mati dah tua tu. Lagu mano keadaan mereka semaya mereka? Lalu Allah Taala jawab, nah, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Allah tidak mensia-siakan balasan iman kamu, iman kamu atau solat kamu. Alhamdulillah, alhamdulillah kita duk ibadat dengan Tuhan dah. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala mai jinjang sekali lagi, innallah, sesungguhnya Allah binnas, binnas la raufun rahim. Ya mari la, dalam, kalau tengok dalam tafsir, tengok dalam makna dia tu. Nah, binnas makna apa? Kepada orang-orang Manusio kepado manusio. Nah, manusio-manusio berime. Innallaha bin-nas. Makno dio gitu dulu deh. Sesungguhnyo Allah kepado ore-ore yang berime, la raufun rahimun, sangat amat, sangat amat, nah, melimpoh belas kasihe. Rauf ni makno kato rahmat jugo, tapi asyaddur rahmah. Banyok rahmat lagi, sangat-sangat bersangatan rahmat sebelah, tu panggil rauf. Rauf ni bersangatan rahmat. Nah, rauf ni makno kato rahmat sangat-sangat. Nah, tu panggil rauf. Nah. Sangat-sangat melimpoh belas kasihe, sebab dio panggil limpoh. Ni mari tafsir, mari, kalu bahaso Melayu panggil melimpoh belas kasihe, tu makno rauf. Ha, ya. มากมายเหลือล้น Nah. Rahmat Tuhe tu. Rahimun. Rahimun lagi belas dan rahmatnyo. Nah, la raufun rahimun. Allahu Akbar. Tuhe tok wak nyanyo nah tu. Tuhe tidok wak zalim kepado manusio. Kito napok so mano sak ni. Nah. Ha, tu makno sekaligus deh. Sapo nok royak gapo hok kito dale ayat sak ni? Sebelum kito tuka pado ayat lain. Kito ได้บทเรียน gapo daripado ayat sak ni? Ha? ตัวกะซีรนี่ก็มาจากความเยียวยากับคนก่อนๆ ที่ปฏิบัติมาแล้ว นี่ ก็เลยแล้วก็ตอบว่า แล้วก็ยังให้รหะมัตอยู่ ไม่ได้ถือโทษ อะไรนะ ไม่ได้ถือโทษ ก็คือเปรียบเทียบเสมือนกับเรา สมัยเด็กๆ เราไม่ได้เรียนรู้เนี่ย เราทำไม่ถูกเนี่ย เราก็คงจะไม่ถือโทษเนี่ย Insya-Allah. Kerano Raufun Rahim. Nah. Ha, deh, Raufun Rahim. Tuhe kito agak gitulah. Ha, agak gitu. Nah, insya-Allah. Nah. Banyok lagi umat-umat kito, umat ore tuo dulu takdok ilmu tu. Nah. Ha, dio nok doh wak ibadat doh caro dio pun. Nah. Sebab tu kito tok soh bose mena nge Tuhe tu. Tuhe dio sangat tahu, dio sangat banyok rahmat dio. Kalu kito duk bose lek kito deh. Lek bose lek kito. Tapi la ni kito ส่วนมาก duk bose lek Tuhe. Pah Tuhe nok anok kito nah. Ha, pah Tuhe itu. Nah, jadi duk bose lek Tuhe. Tuhe ni dio Tuhe, dio sangat ilmu dio nah. Denge limpoh rahmat dio, sifat dio sangat sempurno tu nah. Keno bose lek Tuhe. Nah. Bosenyo keno lek kito ni banyok. Jadi pi balik ke kito, jadi balik duk bose lek Tuhe. Nah, bime lek Tuhe. Alhamdulillah, gapo lagi kito dapat pehe daripado ayat sak ni? Sapo buleh baco gapo tek atau dapat บทเรียน gapo daripado ayat kito baco ni? Ado apo doh? Ha, doh. Mano? Ha, ni mato hok ittiba' Rasul selagi misal sini deh. Hok ittiba' Rasul ni penting nah, hok ittiba' Rasul ni. Ghalibnyo kito ore ni, nah, kito biaso panda, dale ni dunio ore panda belako dunio ore ni. Nah, ore มีความรู้เยอะ nah, ได้ ore panggil ได้jadi เป็นผู้นำ ore, buleh jadi ketuo ore, nah, ชี้นำ gapo pado ore. Lepah tu bilo mari, bon mari ikut Rasul ni, nah, ha, ikut Rasul. Kito umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh ikut Rasul. Nah, ittiba' Rasul. Nah, ha. Hok masalah lagi, masalah kito biaso kok wak lain ni. Biaso wak kok lain nah. Ha ni pak jadi masalahnyo. Nah. Ha, tibo-tibo mai royak kato, ha, hok ni duk jadi la ni tu. Perhati dok? Ha. Hok duk jadi la ni banyok, oh, puok tu, puok tu jadi balik pano dah. Puok tu gitu, puok ni gini. Benarnyo ore hok duk wak lagu tok serupo denge hok kito sendiri lah, nah. Hok kito sendiri pun banyok. Duk wak mace wak lain, mace-mace lain hok dulu. Tibo-tibo la ni tuka lagu lain pulok. Nah, การแต่งกาย kito, gapo, nah, banyok-banyok akidoh kito, gapo, cepat akidoh. Nah, sak ni rahsionyo ittiba' Rasul. Ittiba' Rasul. Bilo kito tahu doh kato Nabi wak lagu ni, mako takdok doh. Nah, takdok doh Quran lain kato kito keno wak lagu lain. Ya, kerano kito disuruh ittiba' Rasul. Kerano bilo tok ittiba' Rasul ni, yo ado puok lain lah. Jadi puok lain lah. Masuk dale kelung lain lah kito. Nah. Yo tepak ado, tepak kito idol, tepak kito, tepak ikut ni keno ado dale dunio ni. Nah. Pah kito ore Isle takdok doh idol kito, iaitu Ar-Rasul. Tepak kito ikut. Nah, แบบอย่าง kito. Nah, แบบอย่าง kito takdok doh hok lain. Nah. Bilo gi ikut hok lain, ha, tu kato, Tuhe uji satu-satu peretoh tu ialah nok tahu, nok napok jelah kato sapo nok ikuk Rasul dan sapo tok soh ikuk Rasul. Nah, doh. Ha, lagu mano pun kito tengok hal semaye, hal gapo semuo. Nah, kito lagu mano pun nok ikuk dulu. Ha, doh. Bo tahu doh kato Rasul wak lagu lah, tapi kito lagu mano pun tok sedak. Nah, tok sedak. Ha, tu buleh dok kecek ke tu? Ha. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan kito dapat berian daripado saat ni, mengenai pentingnyo ittiba' Rasul. Kalu maso Nabi dulu ore tok ikuk Rasul, buke lagi ore Islam, buke lagi ore berime, ore tok ikuk Rasul ni. Doh. Ha. Samo ado ore yo kafe atau ore munafik lah. Nah. Subhanallah, takutnyo doh. Kito ingak sekaligus. Ingak sekaligus puak kito duk takdok Nabi ni raso mudoh sikik. Dok? Pelik nah, ha. Isle belako nah. Ha, Isle belako. Tapi hok Nabi tu keno pecak semacik lamo doh kito kiro kito doh. Kito keno pecak semacik doh. Mugo hok Nabi wak kok mano kito tok tahu pun nah. Tapi kito beraso Isle lagi kito. Nah. Sebab tu Isle tok ambik pado Quran. Islam tidak ambik daripado Al-Quran. Insya-Allah, insya-Allah. Nok wak kan wi umak kito pehe Quran. Kemudian ayat seterusnyo doh. Masuk ayat seterusnyo pulok. Allah Subhanahu Wa Taala khabarkan lagi pado kito dale ayat 144 ni. Allah Taala khitab, qad nara. Qad nara. Qad ni sini denge makno tu. Qad denge makno acak. Nah, kerap kali. Sini dio kato kerap kali, selalu. Denge makno qad nara, sungguhnyo. Nah, ado gak makno sungguhnyo. Ha. Qad ni makno denge makno, kalu kito pehe doh makno apo qad kat ma? Ha? Sedangkan. Ha. Qad ni makno sesungguhnyo buleh jugok. Nah, sesungguhnyo. Nah, sesungguhnyo nara. Nara, kami napok, kami melihat. Nah, kami melihat. Nara sini, kami sini maksud sapo dio ni? Allah. Nah, kerap kali atau sungguhnyo kami melihat. Kami melihat gapo? Tuhe napok, Tuhe kato taqalluba, taqalluba, melihat engkau wahai Muhammad, taqalluba wajhika, taqalluba wajhika fis sama. Taqalluba sini maksudnyo lenggok tu. Nah. Nabi lenggok gitu. Nah, doh. Nabi lenggok nak panggil ngadoh tange, ngadoh muko Nabi lenggok, mato lenggok gitu. Nah, doh taqalluba wajhika. Wajhika ka makno buke kelimoh wajhun tu dok. Tu, duo kelimoh lain doh tu. Duo, nah. Wajhun satu, pah tu ka seko. Lagi, lagi. Nah, wajhun tu makno gapo? Ha, sebab kito wajjahtu wajhi. Wajhi muko aku, kalu wajhika muko engkau. Nah. Sungguhnyo kami melihat engkau, hai Muhammad, Tuhe kecek nge Nabi doh, berulang-ulang menengadahkan ke langit. Ha, langit tu duk sini doh, fis sama. Ha, menengadahkan mukamu fis sama, ke langit. Nah, ke langit. Fis sama. Ha. Fi, pado langit. Kalu tengok makno sungguh fi pado doh. Di buleh ko? Ha, di langit, pado, tapi maksudnyo dale bahaso kito sini, bahaso kecek kepado. Tapi dale sini dio panggil ke. Belum sesuai. Ha? Yo. Nah. Guno wi jadi ใช้งานประโยค dio. Nah, fis sama. Kalu kato ilas sama, ke langit tu. Nah, ilas sama. Tapi Tuhe guno fis sama. Wajhika fis sama. Mengadoh ke langit, mukamu ke langit. Lenggok muko Nabi ke langit. Tuhe napok, Tuhe kato. Qad nara, Tuhe acak duk tengok Nabi, duk lenggok muko Nabi ke langit. Katonyo sini, Nabi sallallahu alaihi wasallam 17 tahun, 17 bule kato nah, lebih kure 17 bule Nabi duk semaye tu, sudoh Nabi semaye, Nabi doa. Nah, Nabi ado, Nabi akak tange dio, akak muko dio. Nah, ngadak Tuhe, munajak Tuhe. Dan Tuhe tahu, nah, Tuhe tahu. Tuhe napok kato Nabi duk lengo, duk rindu. Maksudnyo Nabi rindu kepado nok buak kiblat kepado Kaabah sano. Nah, duk tengok nok buak kiblat pado Kaabah deh. Mako waktu selamo 17 bule tu, turut tengok Nabi duk paling, duk pado, duk lengok naik ke langit sokmo duk doa. Maksudnyo doa. Nah, doa Tuhe nok bawok, nok aroh, nok paling kiblat pado Kaabah sano. Mako hari ni, sapa maso dio? Sapa maso dio doh, mako Tuhe pun peretohlah คำสั่ง, فلنولينك, mako Kami akan memalingkan kau, akan palingkan, mako Kami benarkan engkau berpalingkan kiblat, menghadap kiblat, ترضاها, yang engkau sukai, reda, ترضى, ترضى reda lah, makno reda, yang engkau sukanyo. Makno hari ni aku benarkan pado engkau. ولى daripado kalimoh نولينك ni pado hok Nabi kato ولى tadi. Nah, ولى, ما ولى, ما ولى tu dale ayat kito ngaji baru ni. Nah, kalimoh ولى tu. Nah. ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. فلنولينك, Tuhe tamboh ين, bertamboh nun sadu tamboh. Nah. Nun sadu nok wi nok royak kato mari เน้น, kato Tuhe nok wi sungguh doh Nabi. Nah, فلنولينك. ك sini pun وجهك, ك engkau jugo. Nah, mako Kami benarkan kau berpaling menghadap kiblat ترضاها, yang kau sukai, yang kau redanyo. Hok mu duk kene tu, ترضاها. Ini Nabi duduk di Mekah ni? Nabi duk Madinah ni. Di Madinah. Nabi duk Madinah. Hok ni ayat ni hok Nabi semaye paling kiblat pado Kaabah ni. Nah. فلنولينك قبلة ترضاها. Ayat izin. Ayat izin pado Nabi suruh หัน kiblat จาก pado Masjid Baitul Aqsa kepado Baitillah. Nah, Baitillah. Ni ayat dio panggil mulo-mulo sekali dale Quran, ยกเลิก, ayat ยกเลิก. Nah, dale ugamo ni yo lebih kure jugo. Ugamo ni kade-kade yo duk buak bendo hok ore dulu duk buak jugo. Nah, tapi boh lepah tu, Tuhe ยกเลิก semulo. Mulo-mulo ayat Quran ยกเลิก hukum ialah hukum kiblat ni. Nah, doh. Ha. Hukum kiblat iaitu wak kiblat kepado Baitul Aqsa, kepado Baitillah. Nah, pado Kaabah. Nah. Ayat ni lah ayat mulo-mulo Tuhe ยกเลิก ayat hukum wak kiblat pado sano ni. Nah. Ayat surah apo ni? Ayat surah Baqarah. Nah. فلنولينك قبلة ترضاها، qiblah. Nah. فول. فول. Ha, ni suruh lah, suruh ni. فول. Mako hadaplah. Oleh itu, hadapkanlah atau palingkanlah وجهك. Supo وجهك tu jugo. Cumo hari ni, yo balik, وجهك atah ni balik muko tu, balik barih dio sikit yo, nok tuka barih dio. Nah, تقلب وجهك atah ni jadi hukum lain doh. Tuka lain huruf, barih lain ni tuka hukum lain pulo. فول وجهك مفعول به. Nah, palingkanlah وجهك, muko engkau, nah, شطر المسجد الحرام, ke aroh Masjid Al-Haram. Kerano wak apo paling Masjid Haram? Sebab Kaabah duk dale Masjid Al-Haram. Wak apo Tuhe tok kato kepado Kaabah? Sini dale tafsir sini dio kato, wak apo Tuhe tok kato isyarat kepado Kaabah lalu. Nah, paling muko pado aroh Kaabah. Nah, kerano Tuhe sebut وجهك شطر المسجد الحرام. Ke aroh Masjid Al-Haram. Nah, sebab masjid, sebut kato Masjid Haram ni lebih cerak daripado Kaabah. Nah, Ha, lebih siap pado Kaabah sikit. Nah. Dunal ain, kepado atau Kaabah ni dok. Nah, Baitullah tu dok. Nah, bab kato Masjid Haram ni atau Kaabah duk situ doh. Nah, tu maksud ulama mai tafsir pulok dah. Bab kato Masjid Haram atau Kaabah duk situ doh. Nah, fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Ke arah, syatr makno ke arah, arah. Nah, Masjidil Haram. Kerano Masjid Haram lah tempat letaknyo Kaabah. Nah, Baitullah. Wa haitsuma kuntum. Wa haitsuma kuntum. Wa haitsuma kuntum. Haitsu di mana saja. Nah, dan di mana saja. Haitsu atau terkait lah yang haitsu, kalimah haitsu ni. Nah, banyak dasar. Di mana saja kuntum, ma kuntum, kamu berada. Di mana saja kamu berada, fawallu. Ha, yo bezo mano fawalli nge fawallu? Samo คำสั้น duo tu tu. Fawallu wujuhakum syatrah. Dan di mana saja kamu berada, maka hadapkanlah, makna hadapkanlah kak, hadapkanlah muka kamu. Muka kamu, wujuhakum syatrahu, ke arahnyo. Nyo sini ialah Masjid Al-Haram. Nah. Fawalli, fawallu mano? Fawallu jadi? Fawallu jadi jamak. Jadi, ha, jadi rama. Nah, kalu fawalli ni sore yo. Nah, sore. Nah. Kalimah hadap jugok. Nah, hadap. Maka hadaplah engkau, muka engkau ni Tuhe khitab pado Nabi sore yo. Lepah tu Tuhe, ore mulo-mulo รับคำสั่ง ni yo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lepah tu yang keduo, คำสั่ง yang keduo tu ialah umat Nabi Muhammad pun paling lagu tu jugok. Fawallu wujuhakum syatrahu. Wa innal ladzina, wa innal ladzina. Banyak benar lah Quran ado wa innal ladzina. Nah, gapo makna yo? Orang-orang yang. Nah, kalu orang yang tu sore dah. Nah, sungguhnya orang-orang yang utul kitaba. Utul kitaba. Dan sungguhnya orang-orang yang diberikan pada mereka, diberikan mereka akan kitab. Sapo puok hok Tuhe wi kitab ni? Utul kitab sini ialah orang Yahudi dan orang Nasara. Dan sesungguhnya orang-orang yang diberikan pada mereka akan kitab, ha, iaitu orang beri kitab ni ialah orang dulu pada umat Nabi Muhammad ni ialah Yahudi dan Nasara. Nah, mereka tu ada kitab Allah. Mereka tu ada kitab Allah. Nah. La ya'lamuna. La ya'lamuna, bukan la, bukan la panjang tu. La ya'lamuna, sebenarnya la mengandung takkid mari nak sedia mengetahui dengan makna sedia. La sini makna รู้ตั้งแต่แรก lah. Ha, tu dengan makna la ya'lamuna, sedia mengetahui, mereka sedia mengetahui, tahu siap dah. Nak orang ada kitab ni tahu siap lamo dah. Nah. Annahul haqqu, sesungguhnya, sungguhnya nya sini apa dia? Bahawa perkara sesungguhnya, sesungguhnya kiblat ni. Nah, nya kelek pada kiblat. Nah. Sungguhnya perkara kiblat Kaabah saat ni, ke Kaabah, beralih kiblat pada Kaabah saat ni, al-haqqu. Al-haqqun banyak kat dalam Quran. Al-haqqu banyak nah, adalah perintah yang benar, adalah benar. Benar sini maksudnya perintah Tuhan. Yang ni yo hurai pulok sini nah. Ha, kato Nabi paling kiblat kepada Kaabah saat ni adalah benar, benar perintah yang benar. Mari mana? Min, daripada Rabb, Tuhan, him, ربهم, هم mereko. Nah. อ๋อ แสดงว่าไอ้การที่จะเปลี่ยนกิบละนี่มีในกิตับก่อนๆ ก่อนกุรอานแล้ว อย่างนั้นไหม ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ Maksud คือ Nabi ทำ ni, yo รู้ว่ามาจากอัลลอฮ์ ว่า Nabi เปลี่ยนกิบละ ni คือจากคำสั่งจากอัลลอฮ์ ไม่ใช่จากนบีเอง ไม่ใช่ แต่ตรงนี้แหละ ไม่ได้ความหมายว่าอยู่ในกิตับ เคยให้ในกิตับก่อนไหม Dak, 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 dak. Dah. เพราะว่าสมัยก่อน ni Tuhe wi pilih dah. Dalam ayat hari tengah jam, Tuhe ให้เลือก pada umat dulu kiblat. Hari วันหยุด dalam seminggu. Dah. Tapi demo pilih siap dah. Kiblat mereka ke Aqsa. Nah, lepas tu hari dalam seminggu, hari penting dalam hari วันหยุด dalam seminggu, hari Jumaat, pilih hari Sabtu, hari Ahad, apo dio. Nah. Puak dio duk pilih tu. Nah. Tak keno nah. Dio pilih dah, Tuhe wi ให้เลือก ليعلمن أنه الحق من ربهم. Mereka itu sedia mengetahui, mereka itu atau puak Yahudi saat ni, puak Kristian, puak buli wi kitab, diberikan kitab pada mereka ni, bahawa perkara kiblat ke Kaabah saat ni adalah perintah yang benar, الحق yang benar, من daripada ربهم. Nah, Tuhan mereka, daripada Tuhan mereka. Ya حق, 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 makna benar belaka. Cuma dia tukar baris tu ketika hok ni jadi fa'il, jadi isim, jadi ada macam-macam nah. Ha, dah. Jadi majrur ngan gapo semua tu baris bawah tu bukan baris makna dak, tak mikir dengan makna dia. Nah. Ha, tu kena ngaji nahu dah lah tu dah. Ha, dah. Ha, ngaji nahu tu dah. Bukan ngaji tajwid, ngaji tajwid ada ke tu pun. Nah. สัจธรรม สัจธรรม นั่นคือสัจธรรม นะ من ربهم وما الله dan Allah tidak sekali-kali, ha, dia mari mana kalau وما الله sungguh ما tu makna tidak. Nah, dah. وما dan tidaklah Allah, Allah itu, ha, بغافل, بغافل, ghafil. Tengok makna dia sesa dulu. وما makna tidak, الله, Allah itu, بغافل, lalai. Nah. Tidak lupa. Ghafil ni terlupa atau lalai. Nah. Tidak terlupa عما. Tentang apa yang mereka amal, amal lah tu. Bukan يعلمون. Nah. Mereka bukan mengetahui ni ni. Amal, amal ni ni. يعملون, bukan يعلمون. يعملون. Nah. Ya tukar sikit ya. علم dengan عمل. Ha, nah. عمل dengan علم dia, ya kelimoh, ya tak boleh becek dua tu. Nah, dah. Ilmu dengan amal ni daripada huruf tu lah. Cuma kita tukar sikit jadi ilmu, dah, jadi tahu. Nah, ain lam mim, ilmu tahu. Ain mim lam. Amal. Nah, amal lah. وما الله dan tidaklah Allah itu بغافل lalai, nah, عما, عما, عما. ما banyak dah. عما. Ha ni عما pun serupa juga. عن daripada dua kalimah juga. عن. عما tu, dia campur dua tu, ni mana? عن dulu atau ما? عن mana dapat عن? Eh? Ada. Tapi campur ni. Ini kan masuk dalam mim, kalau kita tajwid lah, ada. Ha, ya, hazaf ni jadi. Ha, timbul dalam mim ni. Ha. عما. عن ما. Ada. أشهد أن لا إله إلا الله. Wa mallahu bighafilin amma ya'malun. Kito sudoh nga ayat ni neh. Kito, dan Allah itu, dan tidaklah Allah itu lalai atau terlupo, amma, daripado apo, ya'malun, ya'malun nga mereko itu ko gano malik ni. Ha? Mereko itu kerjokan, lakukan, kerjokan, amalkan. Ha, ya'malun. Tu makno. Yo sikik yo amal nga ilmu ni. Ya'lamun nga ya'malun. Yo tuka lek belake sikik yo. Nah, depe tu ain duo. Nah. Ilmu nga amal. Nah, ain. La haula wala quwwata. Kito, la haula wala quwwata. La haula wala quwwata. Doh satu ayat hari ni doh. Allah. Alhamdulillah, kito ake sudahi denge ayat 144 ni, baco banyok ni doh. Ha. Mulo baco banyok, yo panje, yo bahas dio panje lagi ni. Nah. Cubo kito baco makno dio sikit kali lagi, kemudie kito royak atau kito dai ประโยชน์ daripado ayat kito baco saat ni. Cubo ulangi makno dio sekali lagi. Qad nara, sungguhnyo, nara, kami napok, kami melihat. Nah, taqalluba, engkau ke apo ni? Taqalluba ni, taqalluba wajhi. Nah, taqalluba wajhi. Buke, gapo sebenarnyo maksudnyo sini? Gapo saat ni maksudnyo ayat taqalluba ni, bahaso Melayu kito? Melenggok. Lenggok muko engkau. Nah. Maksudnyo Nabi lenggok itu doa doh, doa doh. Taqalluba wajhika. Nah. Fis sama, ke langit. Nah, ke langit. Nah. Falanuwalliyannaka. Fa la nu, nu tu makno kami. Fa la banyok kelimoh satu, tamboh situ tu. Nah. Mako lanuwalliyannaka. Kami tidok. Dak, buke la tidok ni. Kalu la tidok dio ado lam alif. La panje gitu. Nah, la sini la nok untuk mari nok gapo sini? Mako kami benarkan, kami, engkau berpaling, ha, berpalingkan kiblatan, kiblat tardaha, yang kau sukai. Nah. Ha, kelimoh takkid, kelimoh เน้น ยืนยัน, kelimoh ยืนยัน ado. Ha, mari ยืนยัน nga la so, mari ยืนยัน nga tamboh nga yanna deh. Syaddu atah nun deh. Walanabluwannakum. Walanabluwannakum. Ha, ayat ado Tuhe nok royak sungguh, Tuhe tamboh nun syaddu, lepah tu buh la depe katik. Nah, makno royak sungguh. Nah, kami akan, kami benarkan kau berpaling menghadap. Dapat kelimoh walla jugok. Ha, kelimoh walla jugok. Asalnyo nuwalli, kat tu yo. Nah, nuwalli kat tu kelimoh dio. Nah, apo tamboh la denge yanna tu. Syaddu atah nun so lagi. Mari ยืนยัน, mari teke sekali lagi. Nah. Oh, la ni denge la tu tu. Ya. La hok pasal la, la tu, la, la, to, to. La ni besar atah dak? La ni. La mano tu? Falanu, falanu ni, la ni makno apo? Falanu serupo nge laya'lamuna. Ha tu, laya'lamuna, lanuwalliya. Asal mulo lanuwalliya, lanuwalli. Asal mulonyo buat lanuwalli sajo kat tu yo. Nah. Tapi mari nin, mari jinjang lagi nok takkid. Nah. Buh yanna. Buh sadu, tamboh nun sadu lagi, selagi. Nun takkid panggil, nun nok mari junjan. Nah, tu kami cerak doh, cerak akan benarkan kepada engkau, palingkan kiblat yang kau sukai. Nah, fawalli. Ha, nah. Ayat tu Tuhe suruh. Ha, Tuhe suruh doh ni. Nah. Fawalli, maka hadaplah wajhaka, muko engkau, syatral masjidil harami. Nah, Masjidil Haram, Masjidil Haram lah doh. Syatra makno ke arah. Al-Masjid Al-Haram. Masjid Al-Haram itu เป็นสัญลักษณ์ kepado Kaabah. Nah, nah. เป็นที่ตั้งของ Kaabah. Nah. Sebab kalu nok sebut kato ore duk mano tu, buh tahu kato Masjid Haram, tahu lah doh. Nah. Wa haitsu, dan di mana, ma kuntum, di mana saja engkau berada, kuntum, duk mano-mano, nah, duk mano-mano, fawallu. Ha, fawalli, sore doh, fawallu, maka hadapkanlah, palingkanlah kamu, wujuh. Yo tengok kalu boleh suruh ramai, yo guna wujuh. Yo tak kato wajhun. Kalu wajhun tu sore. Kalu wujuh tu makno ramai-ramai, muko-muko ramai. Nah, doh. Wujuhakum, muko-muko kamu, syatrahu. Suruh ramai. Tadi suruh Nabi sore, ni suruh ramai doh lah. Doh. Ke arahnyo, nyo kiblat Masjid Haram, kiblat ni. Wa innal ladzina, orang-orang yang, ha, ni reti mena dah, wa innal ladzina tu dah. Nah. Utul kitaba, yang telah diberikan Alkitab. Sapo ore yang diberi kitab? Iaitu Yahudi dan Nasara. Nah, dale ayat lain panggil ahlil kitab. Nah, ahlil kitab. Nah. La ya'lamuna. La tu makna nga sedia, dengan makna sedia mengetahui. Nah, รู้ตั้งแต่แรก lah. Nah, ha. Sedia mengetahui, mereka mengetahui, sedia mengetahui, mereka itu sedia mengetahui, annahul, sesungguhnya nyo kiblat, paling kiblat sana, al-haqqu, adalah perintah yang benar, min, daripada rabbihim, Tuhan mereka. Wa mallahu, nah, dan bighafilin. Yo takkid, yo tebo bighafilin, boh bi ni mari nok mari teka tak jadi terlupo. Nah, tak pernah terlupo. Boh bi tu mari nok jinjang jugo. Nah, wa mallahu bighafilin. Dan Allah tidak sekali-kali, dale tafsir sini, dale terjemah sini, tidak sekali-kali lalai, terlupo. Nah, lalai, terlupo. Amma, akan apa, ya'maluna, yang mereka itu amalkan atau kerjakan atau lakukan. Bi tu, kalu makna sungguh bi tu makna dengan. Ha, bi tu makna dengan. Ha. Bi, bi, bo seko tu. Ha. Lepas tu bila ada bi tu, huruf kelimoh di belakang dia kena baris bawah, lin tu, bi ghafil. Bila masuk bi pada mana-mana isim, ya kena ada pada isim ya, nam ya. Nah, ya kena duk ngan nam, tak leh duk ngan karya, ngan fa'il. Nah. Bi ghafilin amma ya'malun. Allahu Akbar. Nah. Makna tu Tuhan tidak terlupa atau apa Yahudi dok buat ni, puak Kristian buat gapo, puak kafir dok buat tu, la yakhfa alaihi syai'. Tak pernah sembunyi atas Tuhan daripada amalan mereka. Dan Tuhan nak, makna Tuhan tak terlupa, makna Tuhan nak balas. Nah, Tuhan nak balas akan apa saja amal mereka buat kerja saat ni. Ini dalam ayat ni makna Tuhan mari dengan makna ku. Mari tahdid pada mereka, nah, kata Tidok sio-sio. Nah, apo sajo mereko buak tu buke kato ผ่าน gitu dok. Nah, Tuhe nok balah mereko. Nah, nok balah mereko. Balah gapo sini? Itu ye mereko tok cayo sakni. Nah, masih tok cayo, tok turuk Nabi sallallahu alaihi wasallam sakni. Wallahu alam. Itulah balasannyo. Dah menato ore hok Tuhe, ore tok ikuk Nabi ni, mengato ore ไม่อยู่ข้างฝ่ายของ Allah เหมือนกัน Bilo tok ไม่อยู่ฝ่ายนบี ก็แปลว่ายังไม่ได้อยู่ฝ่ายของ Allah. Nah, โดยอัตโนมัติ alo dah. Wallahu alam. Ha, itulah nampok kito dah sudahi halaqah kito petang ni dengan ayat 144, insya-Allah. Nah. Ha? Yo, dah. Dio dak, dak. Nah, dah, ha. Yo ado masing-masing ado kiblat dio. Ado kiblat yo. Ado setengoh tu Tuhe buak kiblat dale rumoh Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Nah, Nabi Musa kiblat yo ke lain. Buak kiblat dale rumoh gitu, hadap kiblat ke rumoh gitu. Nah, takdok kato kiblat hok mano-mano dok. Hok tu umat Nabi Musa. Nah, umat Nabi Musa. Hok ni umat Nabi lain ni. Nah. Umat maso Nabi Musa, hok Musa mari tu. Nah. Padahal kon ni tu Kaabah lamo-lamo dak ado. Kan maso Nabi Ibrahim lagi Kaabah tu. Nah, kiblat tu, Kaabah tu. Nah, dah. Ha, tu caro masing-masing lah dah. Yo syariat berlain ni. Nah, ha, ภาคปฏิบัติ tu berarti kato akidah samo. Semuo nabi-nabi akidah samo, tapi hok tok seruponyo ialah ภาคปฏิบัติ ni. ภาค fiqh gapo, caro ibadat gapo tu lah tok serupo. Apo lagi? Ha? Kito akan semaye sekali ngan kito dah, tengah masjid dah. Ha, itu sajo gilire Umi pagi kito ni. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والله أعلم، والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.